Guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Putri Halimisa. Nah, jadi kali ini aku itu mau ngeprank sahabat Kunilam. Nah, kebetulan hari ini aku itu ngajak dia belajar bareng di madrasah. Nah, sekarang aku ini lagi ada di madrasah. Nah, ceritanya nanti aku itu bakalan batuk darah gitu. Nah, nanti aku bakalan suruh dia jemput buku di rumah dia. Nah, ini tadi aku sudah beli warna makanan dan sudah aku cairkan seperti darah. Nah, jadi buat kalian penasaran, ayo ikutin video saya terus. Dadah! Halo guys, sekarang kita sudah berada di lokasi. Nilam sedang lagi di rumah. Tadi aku suruh jemput ngambil buku. Nah, dan sekarang ini ada Suzy. Nah, dia juga bantu aku buat ngeprank Nilam. Nah, mumpung Nilam yang gak ada, kita simpan dulu kameranya. Oke, kita simpan. Kita biar nggak kelihatan gitu. Kita mau ambil posisi dulu. Kita mau di sini biar kelihatan kameranya. Oke. Lampu ini lampu. Bilang telepon deh. A few moments later. Itu salam. Lamun. Oh, mandi ya. Apa juga sampai mana belum? Inggris belum. Kepala aku sakitnya ya. Pada acting tak. Emang sakit kalau dari tadi malam. Minum bodrek. Kampret, aku serius. Aku serius go. Terus kadang pancing. Oh iya. Kena corona apa aku udah. Oh enggak. Jaga jarak guys, nanti kita kena corona. Minum ya Peka? Tua minum, pipet mana? Pipetnya? Tinggal kat sana. Jangan lupa. Kau ada lupa? Kau minum air? Belum ya. No. Awas kena buku. Do you have any hobbies? Aduh, kepala aku sakit. Kau negara iya, kau acting. Cepat tuh beli obat di toko. Nah, kita kan. Siapa minum air? Sudah. Sekolah juga dulu ya. Aku isi dulu. I love you. SI. A few moments later. Paham aku. Wait, benar Beka? Ih, Beka. Ih, Beka benar dikit. Dalam tisu lah. Oh, Beka benar dikit. Oh. Beka.
Woi kau minum. Mari dikit. Woi kau mari kakak. Woi kau mari kakak. Kepala. Kau minum. Cepatlah. Woi kakak macam mana kau? Woi payo ke bidan payo. Payo ke bidan. Benar ini pegang. Payo ke bidan ni. Woi kakak cepat. Woi. Payo cepat nak si payo. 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 Payo bawa. Payo cepat. Payo. Payo bawa. Woi pegang payo. Ini foto. Lalu. Payo lam. Kami senang. Payo. Cepatlah. Ai. Ai mak tolongin aku. Cepatlah. Kau ada adik. Payo cepatlah. Aku panggil abang kau beda. Oi. Cepatlah. Cepatlah dah kau banyak. Kau ni cepatlah. Lihat kamera di sana. Oke guys. Aduh. Sumpah ini gila banget. Nilam. Kamu nangis. Saya jahat guys. Sorry. Oke, jadi ini tuh Pembalasan aku yo. berhasil banget guys. Sumpah tadi itu aku emang mau muntah sih. Gak sanggup nahan tawa. Gimana perasaan lo tadi gue kerjain gue pakai darah gitu? Awalnya aku nggak percaya guys. Nggak percaya sih. Justru panik juga. Yuk, kayak mana? Tahu. Oke. Sorry lah. Oke, jadi sampai di sini dulu kali ini